Shemai, a chroeso i oedfa ddigidol yr Annibynwyr. Gethin Rhys ydw i, dwi'n weinidog gyda'r Annibynwyr a gyda'r Eglwys Ddiwygiedig Unedig, ond erbyn hyn yn gweithio i Cytûn fel swyddog polisi, yn cadw cyswllt rhwng yr Eglwys yn genedlaethol a Senedd Cymru a Llywodraeth Cymru. Felly mae tipyn o waith wedi bod gen i'n wneud eleni, ond mae'n braf cael eich cwmni chi heddi er mwyn i ni addoli diw. Mewn sawl traddodiad Cristnogol, heddiw y sil olaf cyn yr Advent, yw gwyl Crist y Brenin. Mae'n gyfle i feddwl beth yw ystyr grym Crist o'i gymharu ag aelodau pwerus y ddynoliaeth. Mae'n gwestiwn sy'n codi'n feunyddiol yn fy ngwaith i fel swyddog polisi, yn ymhell ar sawl sy'n meddu ar rhywfaint o rym yn y Gymru gyfoes, ond ar rhan eglwysi sy'n arddel Crist yn Frenin ar y cyfan. A pha fath o Frenin? Gallen ni sôn am Crist y Bugel Da, neu Crist yn sefyll yn dawel gerbron peilat ar glwyddi wlad yn yr oes honno. Ond wy am fynd â ni i'r ysgrythu'r Hebraeg y byddai Iesu o Nazareth ei hun yn gyfarwydd â hi, a'r darlun trawiadol sydd gan y profwyd Ezekiel o ddiw ei hun yn Fugel ar ei braidd. Fel hyn, y dywed yr arglwydd ddiw, bydda fi fy hunan yn chwilio am fy mhraidd ac yn gofalu amdanynt. Fel y mae Bugel yn gofalu am ei braidd gosgwaredig pan fydd yn ei misg, felly bydda finen gofalu am fy mhraidd. Bydda fan ei gwaredu o holl fannau lle gwasgarwyd hwy a ddydd cymylau a thywyllwch. Dygaf hwy allan o fisg y bobloedd, a'i casglu o'r gwledydd, a dod â hwy i'w gwlad i hunen. Bugeiliaf hwy ar fynyddoedd Israel, gerenentydd ac yn holl fannau cyfanedd y wlad. Gofalaf amdanynt mewn porf a dda, a bydd uchel fannau mynyddoedd Israel yn dir pori iddynt. Yno, byddant yn gorwedd ar dir pori da, ac yn ymborthu ar borfa fras ar fynyddoedd Israel. Bydda fi fy hun yn bugeilio fy nefaint, ac yn gwneud iddynt orwedd medd yr arglwydd ddim. Bydda fy'n ceisio'r ddafad golledig, ac yn dychwelyd y wasgaredig, bydda fy'n rhwymo'r ddolurus ac yn cryfhau'r wan. Ond byddaf yn difar, fras a'r gref. Byddaf yn ei bugeilio a chyfiawnder. Amdano chwi fy mhraidd, fel hyn y dywed yr arglwydd ddiw. Wele, byddaf i'n barnu rhwng y naill ddafad a'r llall, a rhwng hyrddod a bychod. Ond i diw'n ddigon i chwi bori ar borfa dda, heb i chwi sastru gweddill eich porfa a'r traed, a gyfed dŵr clir, heb i chi feiddi'r gweddill a'r traed? A yw'n rhaid i'n praidd fita'r hyn a sathwyd gennych, a gyfed yr hyn a feiddwyd a'ch traed? Felly, fel hyn y dywed yr arglwydd ddiw wrthynt, bydda fi fy hunan yn barnu rhwng defed bras a defed tenau. Oherwydd eich bod yn gwthio ag ystlus ag ysgwydd, ac yn twlcio'r gweiniad eich cyr nes ych chi gyrru ar wasgar, byddem yn gwaredu fy mhraidd, ac ni fyddant mwyach yn ysglyfaeth, a byddem yn barnu rhwng y naill ddafad a'r llall. Byddem yn gosod arnynt un bugar fy ngwas dafydd, a bydd ef yn gofalu amdanynt, ef fydd yn gofalu amdanynt ag ef fydd ei bugar. Mae fi, yr arglwydd, fydd ei diw, am gwas dafydd fydd yn dywysog yn ei misg. Mae fi, yr arglwydd, Alef Arodd. Mae peth o ddelwedd Ezekiel yn addewid penodol i'r oes honno, a byddai pobl Israel yn cael dychwelyd adre o'r geithglyd yn Mabilon. Ond mae hefyd yn cynnwys egwyddorion sydd o dragwyddol bwys. Mae Duw yn chwilio am y ddafad golledig, meddai'r proffwyd, felly fe wyddon ni fod Ezekiel wedi dylanwadu ar dysgeidiaeth Iesu. A mae'n mynd ymlaen i ddweud y bydd Duw yn barnu rhwng y naill ddafad a'r llall, a rhwng hyrddod a bychod. Ond i diw'n ddigon i chi sathru gweddill eich porfa a'ch traed,
ac yfed dŵr clir heb i chi feiddi'r gweddill a'ch traed? Nid yw ddarlun sentimental o'r bugel a'i braidd yw hwn. Mae Dyw yn gwbl realistig nad yw pob dafad yn garedig wrth ei chymydog. Mae rhai yn diystyru'r araf a'r gwan ac yn cymryd mwy na'i siar. Ac felly, medd Dyw, bydda fi fy hunan yn barnu rhwng defed bras a defed tenau. Mae yna ddydd o brysur bwyso yn dod i'r sawl sy'n hunanol ac yn defnyddio mwy o adnoddau'r ddeiar nag y dylent. Ac fe ddylai'r newydd yna fod yn dipyn o ysgytwad i ni, pobl y byd gorllewinol, oherwydd yn yr oes hon, na ni yw'r defed tew barus. Ond yw dwi'n wir fod rhaid i weddill praidd Dyw fita'r hyn a sathrwyd gennym ni, a gyfed yr hyn a feiddwyd a'n traed ni, bod loni ar yr annibendod yr ydym ni yn ei gadael ar yn hole wedi i ni lenwi'n boliau. Mae'n ffordd ni o fyw yn lladd y blaned, ac yn diystyru mwyafrif y ddynoliaeth. Felly, bydd Dyw yn barnu rhwng y naill ddafad a'r llall. Dydd y farn, felly. Wel, yn yr ystyr ddath yn gyfarwydd i Grisnogion ers hynny, nage. Oherwydd bydd Dyw, meddai Ezekiel, yn gosod Dafydd yn frenin ac yn figel ar ei bobl. Nawr te, pan sgwennwyd y geiriau hyn, roedd Dafydd wedi hen farw, a phawb yn gwybod iddo fe fod yn frenin llai na pherffaith i ddweud y lleiaf. Ac eto, er gweithaf methiannau'r gorffennol, mae Dyw yn fodlon ymddiried drachefn yn ei bobl, a phenodi un o'i plith i reoli. Nawr te, falle nad yw gwleidyddion Cymru yn gweld eu hunain yn olynwyr i'r brenin Dafydd, ond yn ysgwythirol, dyna ydyn nhw. Pobl am herffaith sydd â gorchwyl bwysig i'w chyflawni ar ran Dyw y brenin a'r arglwydd yn y pen draw. Oherwydd i gwendidau nhw, mae angen proffwydi i'w barnu. Mae angen i Dyw ei hun lefaru o dro i dro i'w hatgoffa nhw o'i cyfrifoldebau. Newydd da y sil yma yw i Dyw er gweithaf popeth, ddewis ymddiried dyfodol y byd y mae e wedi greu, i'n dwylo ni. Ac os oes angen, dod atom ei hun, yn fab i Ddafydd. Dyna wyth yr advent a'r Nadolig eto eleni. Do, be wnaethom ni smonach o bethau. Eleni yn fwy nag ers cenhedlaeth, efallai bod ni'n boenus o ymwybodol o hynny. Ond mae Dyw ar ei ffordd unwaith eto i'n bugeilio ni. Diolch iddo. O Dyw, pan bod anghyfiawnder yn ymdenu ni mor rhwydd? Wrth gwrs, dyn ni ddim yn dymuno bod yn ddefed tew barus yn sathru bwyd a beidd i diod pobl eraill. Ond ry'n ni'n bodloni'n rhwydd ar fod ar yn mantes mewn byd sydd yn gwneud hynny. Bydde'n well gennym ni pe na bydde cyfoethogion a thlodion. Ond ry'n ni yn falch o allu byw yn gyffardus. Bydde well gennym ni pe na bydde gwledydd yn gormesu i cymdogion. Ond ry'n ni yn diolch yn bod ni'n byw dan gochel ei grym. Bydde'n well gennym ni pe na bydde hiliaeth a rhagfarn yn bod. Ond ry'n ni'n araf iawn i gydnabod yn rhan yn hunain yn y fath beth. Bydde'n well gennym ni pe bydde rhywun yn gallu gwirdroi'r newid yn yr hinsawdd. Ond ry'n ni'n ofni colli yn bywyd bras. Megis defed, i'n un rhy barod i ddilyn arweiniad eraill sydd â'i bryd ar ymdewhau yn hytrach na cheisio llwybr gwahanol anoddach er lles y gwan. Ac eto, mi wyt ti o hyd yn addo i fod yn figel arnom ni, i fugeilio dy braidd.
felly llefara trwy dy broffwydi, cyhoedda dy far, a bydded i ni glywed dy lais a dy ddilyn di. Yn enw Iesu, Mab Dafydd, a'n brenin ni. Amen. Rwy'n gweld o beth o dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod, yn aid o Iesu mawr, o hoff yn nosoedd maeth y môr, yn cyd ddor hofi mawl yr iwr, dros wyn eb dau ar lawr. Mae teg o lain i blaen o wawr, o wlad i wlad yn dwaed yn awr, fod ac yn awr byddai difendydd Dyw holl alluog, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glan, fod gyda ni oll wrth i ni baratoi ar gyfer ei ddifodiant yr Advent hwn. Amen.